Díomh chuirde agus fáilteóibh go Pháirc Mhaimín sa do Cluiche Ceathrú Ceannais craibh Sinsir Comórtas Peile na Gaeltachta Fern Chiaraí Fern na Gaeltachta gandát Champíní an Comórtas Steirnach a sa bhliain 2019. Beisiad son áiachant le Bhulf Tón ó cúnta na mí gandát Fern na bhuaig an Comórtas a 2018. Mar sin befer a súil le sár chublint idir an dáireann sa gandát hí Cluiche gan dáireann sa níos lóthainmh bua maithe Gaeltacht a gcuineh a cóirsanna san an daingean agus chuig Bhulf Tón an aig idir suas a gcuineh an rainn chuig an chléasan go ambreise agus thugdar an swailó ar deire agus gandáttas lámór é seo do Ghaeltacht agus for an fé chúgdiag an cumin i dúrachlumm go bhfuil Comórtas Peile buaiticha an sanna gorcaig agus gcuimid gach ra ar a sun ach túr mé díobh na fórna go tappaigh tas nó me le fórna na Gaeltachta sé ó grifrína hostóg sa bháidir rómh siúd an lína lán chúl Colin Vegas Homer Hertig Adam McCauley agus Ronan ó Beagley an lína lechúil Cathal ó Garabhí Ciarán ó Cileáin agus Fergal ó Cuanig an son agus a Mohalár Pháirc atá Cathal ó Beagley agus Líse McGarlt sé Stephen ó Conall hostóig sa lína le thosaigh róibh leis go siúd tá Tomás ó sé agus an Clíocháin eile tá PJ McLáibh agus istí sa lína lán thosaigh tá Geróid Jackie McGarlt dara ó sé agus can ó Riagáin agus peic a bhír an néidíag á chahabh i gceith con. For an Bhulf Tón sa bháidir rómh siúd atá Ciarán ó Ghaeltacht an lína lán chúl tá Brugach ó Funagáin Sean McGlynn agus Adam O'Neill agus an lína lechúil tá Neil ó Rathalaigh Donal O'Neill agus Conall mac an Rí agus an son a Lár Párca tá Éileann ó Callachain agus Pádraig ó Diamáin an lína lehosaigh Stephen mac an éire bhí cían mac a bhord animne chun tosnú ach sé ó sin ó Martin a há takeisteach ina áitson agus be sé siúd a cahabh ifrid a chochtíag agus las maga siúd ar a Gclíocháin eile tá Tomás ó Gaelchain agus is stig sa lína lán thosaigh tá Cileáin mac a bhord tá Sathairn ó Funagáin agus fiachra mac a bhord tréimh le siúd agus na fórna mohanis agus cíimi go bé PJ McLáibh atá mar cheaptéan ar fuair na Gaeltachta an son inniuh de an á sé rabáirde ó sé a bhíon mar cheaptéan ar don bblianta a cha siúd a gortathe a cham an Gaeltachta is mar a dúirt hí bua maithacha son in iadin an daingean níos lóthainmh be a dreasásta leis sin ach cíimiid chuna sa bheith ige buachlí cúnta na mí níl sé go ráchlathe i dhimmert in an lá a bháin agus can bac leis sin goise go an briseach cíimiad a son an beirt cheaptéan na mohan son agus cahabh na pingine buaite i gceith Bhulf Tón agus iad son a dul i gimmert sa sin samúil go maith iad a gimmert le cór na gaothe an ré an sa cócht na gaothe in neartú agus a leidú fadas an tránóna a dul a raig ach beag túnchar gan rá chéanna an gluthe agus mar a vís na chluiche ar fad a bhí again an sa inniuh a Pháirc Mhaimín Pháirc Mhaimín an sa an Leitir mór agus is a taú le buachalí Bhulf Tón a bheisi an sa chiad le agus din seach go bhú tíú chead pointe siúrálta an rá cíanna atá a séad saach mar chin sibh an Pháirc a fiochan nótála sló beag bailitheisteachchan sa bhí sló mór a gan níos slóthe sa don gluthe idir Cilchálmán agus fuan na háte an sló san bailithe leo an sa nach beidir go gíimiid cúpla duine eile a techt an sa ach sin gandát a súil go mór leis a buitóirí an chluithe sa be sead cáilethe don gluthe le cheannis túair se daig ar bhuachalí chorcaí bealáhan na gáirigh bhí bua maithacha san in aig bearna sa Cluiche Ceathrú Ceannais agus cumna maithasar san agus cuoinnig ar a 2019 agus bealáhan gáir agus chraibh seoir bhíidir sanna gimmert cháilíidir don Cluiche Ceannais áte fuair na dúnamh an ceann is fearr ora ach cíimiad a sanna mohanis Rónón ar Gaeltachta ag lán ó súlaháinna sanna dulchan cainte leis a réiteoir agus na himiróí inis a fáilteoir ónmhainnis dóir agus cé a bhuaigh an chluiche sa nach da gin chiad seas go neomad eile an tóla san rún náidir nig arúd má séach naon sead chom is an breise bheith ann déneomad an taobh agus beag buachlí chunta na míosúil ná raigh an chluiche sa go an breise ach beidir go dá lách san ach buachlí na Gaeltachta inis cíimiad a san Daró sé agus garó Jackie McGarlt dul seach sa lína lán thosaigh gandát daró sé filte ar an gcumann a rís im líana bhí sé cha sé blian híos a gorcaig i gimmert le clonna cúilte
Whether Hofada Lecla Canish Horkui or to four, no Fiumbara and Countess Farah, if you can make the phone and Sagis Neil, and out a far of Moorayad, Wachali, Kunta and the me, I guess, Medicine Kiran, Poppy McCarthy, Mehamach, a Joel or Pháirc, I guess. Besha, Aun and Son, a down to Nisha McCart, no Gamishka Shakalo Bugly has on them up in the Haunted, and out. Blianta fada catty get Kiran O'Callaghan gimmer leis Ghaeltacht. Ní fada go mefir a túr seanadúr I bhfuireann Chiarán, agus an tógánach taobh leis an son. Ach, cumir a réiteoir go bhfuil te Olav chun tús a chuir leis a gluthe son, an líróid san catte an áirde agus an chuimhlinn cartan son idir popi, ach ba buitan son ige an Bhulf Tón, Shelliv na Cadin son ige Donal O'Neill, pas láimh a chof hada le Pádra go Díomán, Pádra ginis. Módíach an úsáide ge siúd sin pas le dár bhfuil seach go fiacra mac a bhór dain séan sa Ghaeltacht fiacra teabha leis a cuine bhar bháide háise ach cosan fan son ó Ghaeltacht a builte stachan son agus sábháilt man son ó Shane ó Griffin mar puáide siúrálta bhachan son dámach an iarach tóca beidir a ge fiacra mac a bhór. Chúninis Bhulf Tón agus iarach deile scór te tí sin istéige agus an gháil istéige son gan báideoir Shane ó Griffin agus inis Shelliv dedi hier ála gan Ghaeltacht son na teachtamach leis Colmóir Hartig sin pas le dearbhan son chofada le cahall ó gar bhí nótaí gur dú chras a chahallan son le raim plianta agus das a iscin istig agus heigimar sa Pháirc pas le dearbh isteach go Conall agáin son ó gar sé agus denta go maithe ge chun duine bert chuhaige geit pasan son go garó Jackie McCart lenne Dóig ach is yes agus sa fóríl a chuig an íarach son ach sin immert fa an son ón Ghaeltacht leis a glóiseach son mar sin gan éon scór a gin go fólach an sa Leitir Móir Ciarán ó Callachóir agus Téir fada leis atá sé do ráilis cnem na dhéanach sé agus córna go hin son agus cíise go díirich cécho láidir san gáid son Shelliv na Cadin is ge Cuileach a bhór pas siar a hen sé siúd ach fioch cosantóirí na Ghaeltacht an son agus sárá bará dhéanamh a coch fioch gohfuil a chaid darút a agus a fachtan son is ge Tomás ó Garbháin agus é siúd a tút fens briúc agus an chiad scór an gluthe agus é fachta ge buchalí chunta na mí Bhulf Tón son agus é fachta ge Tomás ó Garbháin agus beise son sásta leis an tús atá déanta chu go dísa. Ní bheith géin dahan é chuir Shane ó Griffin is go goach sa mar a bhí sa ráilih tá an ré son láidir agus is a takeúla Bhulf Tón tá sé an sosa chéad le. Agus é sin builteach a Joel na Pháirc agus é buitin son a g cahló beaglí déanta go maithe ar daríarach Shelliv na Cadin isige agus spás a goscail dós a chóireach agus siad an bearna son na chuig cahall agus é teabha leis a gcónaí bhfuil chalíis déantaid tá a deir réitóid. Agus fága siad an Cadin son ag daró sé. Anna miróid dara agus bín sé ag an á bín seanna faoin tála leis na hiarachtaí. Ach fioch go bhfuil malachtan Tráchtaire chur a gom éireach. Hasas las mod a muscan son agus béidir in is náfuil an ghaith choláidir sa bhí sí le linn an chluidirnach. Ach mar a bhí sa rá San neartú atá sí fanna le sin builteach níos an sanna gé máideoir agus déanta drochi goach déanta goach an sanna gé cahló beaglaí agus é déirigh dara ó sé a raimsú a chu dain sé glantamach an son inis agus níl ó rathalaigh inis ó rathalaigh pas láimh a teasna an son chofada le ó sin ó Martin. Am leis céal sé Allen ó lenacháin báta san sin builte suas i gé Allen chofada le chuna chóir mac an riach pasisteach seolta ge siúd agus léite go maithe ge colm Vegas ó mar herta ar 9 séir.
Cahaló beag línis go leor an gaid feici geisiúd. Go leor mar déanta go dtí sa chluthe. Pas Ciobháin isteachchan san go garó Jackie McCart. Agus Yalla isteachchan san tá Luise McCart agus Hinnan rud ceart le díanamh san go garó Jackie ach an dain sé glantan tá go Bhulf Tón agus Don Lonílanis a teachtamach leis a chaid. Cad dhéanamh Donla leis caile sé Stephen O'Conachúrinis gan dát head Vicky mar Ránóir leis an Ghaeltacht. Pas láimh isteachchan san inis go dara ó sé bhfuil sé siúd stracha chun na talún níle deir réiteóir agus brugach ó funnagáin a teachtamach leis a chaid. Pas láimh seolta geisiúd. Shelliv Nis sé ges Stefán McConry agus sin boilte. Se ní boilteach kick sé brunthead. Drochic sé a son agus Leitir an son dar a sé a méid a bhí titim amach agus passasteach sa spás an sáinis go Conall a gáin. Brúdí a bhar chur a chun. Stephen Conall a teachta gáred. Ní de san Tomás ó sé go dara. Cahaló gar a bhí. Siar a hen sé siúd. Se, chluisfáin is an réin a an fá. Caig bhfuil sí nartú ríis mar sin. Big an Ghaeltacht, brásásta sele bhí cheimad ar a gaid. Iad a díar go táma bhil go dí go méid cór na gaotha cos Sathairn le, níos me ceart pas láimh go cahaló beag go lí. Tomás ó sé, ar nas go níise. Seo bar bha inis ó ón Ghaeltacht. An dúcaigh scór as a gluiseach tá sin pas le dearbh seach sa spásan san inis go Conall a gáin i mhuis sé siúd an rás an díanaig. Tomás ó sé inis. Agus sé Fergal ó Cuanaig tá gléchod son agus a fachtan sá ge Fergal go leor an Shellivan sá le roind secondí nuas nó beidir le nómant nó mar sin ag an Ghaeltacht iad brásásta Shelliv cheimad ar a gaid. Iad a díarig buchalí cúnta na mí a roiach agus gandát an fehinómeter nach i imríidir san an aig furant na rinne. Maid na nómh níl sé sin éasca níl sé frist in éair. Gáchlathe I gimmert an an láháin gan bacint le an breisach seo inis glúiseach dúnta chun Ghaeltacht a ducaigh scórhaig ní anna géireacht le gar a sé a methe ar dheis agus ar fóríl ach glúiseacht má ón Ghaeltacht cheimad a Shelliv ar lí róid. Ciarán ó Galachóir inis. Cic amach mór green mílteach agus léirín sé sin inis cócht na gaotha díobh go baile agus an son agus bhain seans an son leis an Ghaeltacht is tólamsa go mronnach cic sé ara. Mórach go néanach bhí deis úntach an son a gcéh Bhulf Tón ar scór eile a ghaimsiú. Colm Vegas ó mar thuirteag leis an tóca geisiúd. Se chun inis Vegas, pas láimh a chomhfada le cahaló gar a bhí. Dar a sé inis i dteol lár Pháirc, brú á chur a garach pas le dearbh an son chomhfada le cahaló gar a bhí, is cahaló gar a bhí an chaid tituaig a chaf Machta heige ar an dara íarach sin pas le dearbh an son ó cahaló bheaglí chomhfada le Tomás ó sé, pas tóiste seachanta go Conall a gáin agus an báideoir bhí seola bhí se na ghóiseacht an son Ciarán ó Galachóireach cúpla cic pas deasa san ó Ghaeltacht. Agus ní léon dáteach go bhfuil cumas caide únta. Be cahaló gar a bhí hit an chaidad na chéadaíocht chu sé séar an son go cahaló beaglí agus í pas tóiste deas an son ige Tomás ó sé agus Dro Hansen son le Conall a gáin ach samach de chic dahad a 5 méadar a chuig son. Dar a sé builtin so leis a daimhlín agus níir sé seo don neas óg. Ach cíimiad a son PJ Mac a láimh, ialathe
Leis agus me sé sin lorug an gi cumachcha sin builte get ar a sé mega fadi an crinnis ige ach ní raibh a fadi agus cadé mar gháilm sanna stig ige ó Ceathrú. Agus in is seachún Bhulf Tón ganach scóramháin go dtí sa feachta sa chluthe, iad son in is a dul ar an únsaí agus a módíireach an úsáide chusan, ach teanta go maithan san a ga cosantóirí na Ghaeltacht agus a ga Colm Vegas ó mar a hirtig agus níor an dara áha ag a réiteoir abáta sanach an fedóg san na héide agus kick sé brunta ar an Ghaeltacht. A sin tóca go tappa go Colm ó mar hirtig, cho fada leis Stephen ó Conall in is a teabhar leis a gcónaí, ach a sin cailtan san a ga Stephen agus Dianta go maitha Colm mac a bhord. Ach céimí de son, Stephen, lecha síos agus be cóirlaí seo chur agus hídroch tú crasta Stephen cúpla bliana chuine tacar an ais agus cén árás héanaige for an chluithe na Ghaeltacht ar maidin, or chlumm chur ribh sár gur nimmer se sár chluithe. Ach cóirlaí sin seo chur ach an cumir go me se Cart go leor agus fásúil go meach. Se, gan mór an scóir na feicegan, an so, si chéad tí nómatíag do mar sin, nó si chéad an nómatíag am leis géal. Níl ach an tain scóir a bháin, sin fachta ge buchlí cúnta na míach, mar ví sa rá, tá cór na gaithe casan, Far a bhóra níl aon dát faoi san agus féidir ní sa bhar as stólam sa módíireach a úsáid agus an chaid san lascáil isteach a jo an lína lán tosaigh. Mar níl aon dát go bhfuil sead níos ar dit ná lína lán chúl na Ghaeltachta. Ach le nó mar aigen is garó Jackie McCarthy agus brú achar a siú dianta go maithaige ar neis an san go Stephen ó Conall cahló gar a bhíon is Leitir McCarthy fiochan dós a chóir amach cé háún nach daró sé gam leis céal daró sé is pas láimh amachchan san go Stephen ó Conall stachan san go Conóirí a gáin Ghaeltacht ag mead na caide. A seo dianta go mion minic go hús an chléthe agus sin pas le dárbh seach go PJ amach go láimh agus é sé Stephen ó Conall á ghaim siúir a dar a bhálteach a stólam sa go méid gin amach cos céim an san ní bheith go réiteoir a rá go bhfuil na cosantóirí an san go bhfuil sead san téis chalís í anmh Stephen ó Conall agus Stephen gimmert go má agus discórálan sa inis do gara sé a gunna na gaithe an airóg leis í seo I hóla har se trasnán cum na maithas ar ag ansan agus é chéad pointe don gluthe sa fachta ge an Ghaeltacht roh agus é sin fachta an san I gé dara ó sé mar sin pointe réan an sa. Círán ó gal a chóir Imig fada leis snéin seoir fachta ge an Dave Lín agus sné go díirich tá dianta gas hícha seo. Fiocrú mac a bhórd an sud, dianta go maitha ge siúd agus í sin builte macha ge is cho fada le Allan ó Ceathrú. Ó Ceathrú, teabhar leis chun cín agus brú achar ar siúd agus pas láimh istechan sostein séir an Ghaeltacht agus discórála ge Bhulf Tón nach lag íirecht an san ón timireúir lár Pháirc ó Diamáin agus íirecht eile mehead fórílwathe. Shane og feed. Macha Jolar Pháirc agus é dírig cahló beaglaí a raim siú agus anna gháilin san agus Mac Leitin san aga cahló beaglaí. Sní go bháin san nuair fuair sean chaidí sé fiochan sin díireach suas chun an pasan í hóla seach go Conóirí a gáin ar neis an sáinis go dara sé dianta go maitha ge dara pasca garó Jackie siar a hen garó Jackie. Sellh na caidí ge an Ghaeltacht an sáinis Tomás sé go cahló garí bhí. Agus lead na Pháirc an úsáid in isise chugus tá an Pháirc sa lehan ní leon dát faoi tromchlan na Pháirc go leor le clúdach a gas na himireoirí agus bhfuil sí sin I methe ar fóríl agus tá ach is sé an chosantóir a bhfuil go dearnacha a dearn na mór cúlinn. Mar sin cicta a cúig méad ar a bheith ann, agus sé dar a sé go machchan é seo thógann sa socha.
Jack, iirecht de bháinne me head fórí lo gara. Fáil Corlinson on the captain, PJ McAlive. Cíimiad is ahnis, Corliche a chur cheandas na himireorí. An the himireorí Bhulf Tón is cím go bhfuil anna the Tráchtaire an son roimh, Garróide O'Brien. Stólium go bhfuil Ross le chunachúr Macon gúil Ross Ritte. Agus a Tráchtaire Joe an taobh líne. Dar sé ní churig sanna steach ná amach agus é sin builte go lagíireachtach dianta go maith ní thir Tomás agus é sin builte go háda go siúd é sin builte thar se trasnáin agus hiach go bhfuil buach lín riachta a methe chun cín. Chá faointe ar chláir a scóra go son. Pointe bháinnig a Bhulf Tón agus go son atá cór na gaothe. Tá an ghaoth céanna the shade gone in so. Agus drú machgus an nach mé nach fachtan san get on O'Neill chofad le Conall Macavard in Spás oscailte os a chóir san an ais I miróí fille her nation san dar sé Derek Brú chur a siút. Cha fachtan is I get Stefan Macanéid a siút the tooth fence broke a lagíireacht eile agus íireacht eile me head fóríl. Ní bheith se tásta leis a slí go bhfuil rudaí a dul róibh an sa chéad le. Far a bháinna bheith sásta ná sé nó grafín. Gus gan mórráin le déanamh aige go dísa sa chluthe. Sin builte machchan sanna gang Ghaeltacht, sellh buite co. Seachún is dar sé á crú féin agus ha tooth fence broke agus díreach haris an spotta dómh sin pointe breán san ó gara sé. Agus dianta go maithe gang orda. Gwasiach macht vín san don Ghaeltacht ní réon dát fí san an pass a thug cathal beag líga Stefán ó chunachúr. Tún go cathal gar a bhí agus sé feicc sa cheann I get dara ó sé nuair fuair sé sellh eilí róid a chééis sin a chur thar se trasnáin rud atá dianta aige. Sin builte stachan is agus hín sibh módíreach an úsáid an tug a Bhulf Tón agus íireacht bháide an son ó Stefán Macanéide ach í sin I methe fóríl ach má úsáid má bhainn se úsáid as an módíreach agus chéad san lascáil isteach mar a bhí sa ráilibh ní léon dáteach go bhfuil fear a Bhulf Tón níos airde nó fearad na Gaeltachta. Droiche amach an son cartó sé ó grafín agus cai sé coolú séar an son mar is a cuine bhar bháide bhí Tomás ó Gabháin ach íireacht san na methe agus se chuúna amach inis colm Vegas ó mar a thuirteigh. Passan san chofada le dara sé bhí sé díraigh cathal beag lí raimsún son ach leistír de chathal chuig an líróide báta san. Sin cic amach eile bheith ann don Ghaeltacht. Sin builte amach chunis Ciarán ó Ceannais. An lát fear a thusna go amach I gimmert rugar. Bhíoh sé gimmert. Fuair an Gary óna san na limanach agus le corcaghine. Náta mar sé de seoisir fuair an seoisir na mún leis trád a raibh. A cha díide hinis go thomláin ar a gaiid agus cíimiad sa hinis agus Ciarán inis a chorathaine ar na himireorí agus má se a stracailte Ciarán ó Ceannais dinteach chuid se a stracailte de bhar ceart a cha héana agus brú go chofad a gáin ach ní dólamsa nar a bhnach a hinit níos a bhar a chur a chéile agus. Beidir go raig go réiteóir chun cainte le ó.
Se, Ciarán ó Cileáin is an, agus an nacht for Cárta. Se, Cárta buí nachtathe, néidir gidíireach cé an nachtach an Cárta éid, mar greibh éidir san imiróí timppel beidir go bheith Ciarán ó Cileáin nuair bheith an tólas críne gom. Rhaid me bheith ach an líróid a chahabh náirdan sa gen réiteóir, cé bhfuil ag seo agus fachta. I geh Bhulf Tón agus deanta go maithan san ag Donal O'Neill inis, a sin buailte suas ag chomhfada le Tomás ó Gabhacháin siaran san go chomhfada le Stephen McConnaire sin buailte ó Shane ó Martin agus sin scór an chléthe go dtí sa glóiseacht úntach, fréithúnsaí úntach an son ó Bhulf Tón agus an tarna pointe don gluthe aimse go son. Agus is beag scór na feicegan an sa chéad le. Ach, gan dád, mar bhí sa ráilih, bhí ráchlathe, bhí chluthe imarthe níos lóthaigh an Ghaeltacht agus a geh Bhulf Tón gan dád chuige ceann buach lína mí go dtí an breise mar sin feithneomad an nuas an seasca imarthe cosan, mór a chudéna an lá, ach droiche goach an son ó Shane ó Griffín agus é sin i methe Harris an taobh líne. Agus fiachar sean nóra a úsáidin sead a módíach mar a bhí sa rá, tá sead a crothú feiban san hir don Ghaeltacht, ach ní raibh fiacramach a bhór ábalta an chaid ismachtaú a bautas a seachún inis for an Ghaeltacht agus iad son agus deise cadol ar a bhreithúnsaí Tomás ó sé ar dar ó sé am leis céal amachchan san pas le dearmh go Cahal ó Garavia dul chun cín, pas láimh agus Stephen ó Conall Siar a hen se go Cahal ó beaglaí, Citóig an úsáidin san a Cahal a seach go Garó Jackie se glóiseacht maith an Ghaeltacht Cahal ó Garavia sa chuoine bhar faintas há sé bhíon cruinnis aige achas sa steach go lána báideoir a chuig an íireacht san. Mar sin, túair sé seo deis do Bhulf Tón, dul ar an únsaí ríis agus deanta go maithan san a Conóirí a gáin, seilibh na caiidú buite ar neis aige. Ach chaid son a methe Harris an taobh líne. Agus fiachar sin, an módíireach nósáidir ríis agus searan ó fan a gáin, deanta go maithan san aige. Spás deanta don íireacht sa agus lena chetóig bhfuil cuman na maithe sin tá a déir an Móir chúlann san an bratbán ordathe agus anna faointe go deoin san ó Cileáin mac a bhard, mar sin na fórna chothairm. Tí faointe an taobh. Shane ó Griffín, chádroiche amach. Gen níos lóthe, mar seo sin díreach síos lár slíráis an bautasa, agus céhhaig seilibhir sin Cahal ó beaglaí fena bhna cha buailte síos agus deanta go maithe Stephen ó Conall Cahal ó Garavia inis. Chomhfada le Tomás ó sé. Tomás ó sé siaran san go Ciarán ó Cileáin, pas láimhan san chomhfada le Stephen ó Conall an chaid feachta ar neis aige. Nuaise me Gaeltacht. Tomás ó sé, teasna Pháirc chomhfada le Cahal ó beaglaí. Go leor den seilibh an Ghaeltacht an sa chéad le, stimach go bhfuil se Da'n gynnu glan gyfyd siad y cymryd siad fe li roed mar a gynnif yn gol y gwy hysyn ta siad decyr yn chadif agos swas a colin vegas omer hyrta go iach yn swas agos ce hawn ac con o rhagon sy'n pas ledor brw ochr ar con sai anir sunk sa grawn facht ag a chlan ar aig gyda'r reitor siad fe gona i gan Ghaeltacht yn so Cahal o Garavia pas loive chofada le Cahal o Beaglaí sin builteisteach inis chomhfada le dar ó sé ag siar a héinsead son nach sin sár chosint an son ó brúagach ófan a gáin agus chur coise déanta ar siúd mar sin séirche amach a bheith ann do Bhulf Tón.
Is cíimi de son, Cluiche a chur brogach ó fan na gáin. Agus an réiteoir aráleo, fanan is go dtí go nairóise an áde in na hasamh agus le nófar leis an gluthéach mar a hasan rudaí sa tá na fórna chorm 3 pointe an taobh. Agus tólam sa go bíad buachlín na réachta a bheith níos sásta leis an slí go bhfuil rudaí dulta an sa chéad le, mar beidh cór na gaotha co sa tarna leach. Ní bhaig an ghaon chluthadaí na riamh deirtar. Mar sin na hain chance ge Bhulf Tón cáiliús gan dáta sa máireach a bheith siad a gimar sa chluithe le Ceannais buaiteoirí an gluthasa á dhéachant le buachlí chorcaí buil á an gháirigh. Nis Chas na hain colm Vegas an son Gaeltachta me Gaeltachta, shelf na caide gonaí gan Ghaeltacht sus gan ein dáhar deirg an tám me Ghaeltacht sin pas le deir bh seach sa spás an son Gaeltachta me Gaeltachta a lean re chun cín agus shell fachta agus Cluiche dented agus daró séis agus an béig fachta gan da blíne túr fé fointe ochal túr fé fointe mar chluhí mar se gan nach 3 fointe an taobh Hanna hain scór hallúachfar agus ní léine mo san nach tuige gasin cho mór le dara ó sé agus sin sáíarcht bhaid siúd pointe bhre ceair don Ghaeltacht cuin pointe iverit sí an sa tróna neamh do gara ó sé agus buachalí nó réachta mechan cín ríis chear a fointe go san 3 fointe ge Bhulf Tón Ciarán ó galachórinis fiochan dos a chóramach as roi se fada mar atá dianta geile na héiche goach agus céheh fena bhain san agus íochar sin suas go lína da a cúig méidir Bhulf Tón agus an sanna mátá fiach goach go bhór pas láimh seolta ge chum fada le Stefán Mac éire agus brú á chur ar siúd Shell fachta her nasige tut fans bjuk chorse iirecht fóríl tamlín beagóin ach hiach go bhfuil sí sin seolta ar se trasnán cadé mar fointin san ó Stefán agus na fórna choir maríis agus sin tanna le lehama an so. Agus cheadar nómat go lehama Socha go méid neomatín nó le chur leis gan réiteoir mar bhí cúpla brise beag a gin. Deanta go maithan son ige fergal ó Conall pas láimh a chofada le Ciarán ó Cileáin a chaisiú stracha chun na talúnach sin builte amachchan son ige chofada le Adam Macaulay chofada le dara ó sé agus Adam Lantéidir ré ach shelf na caidan san na get más ó sé agus sin pastain séireach stachan san ó chun ó réagán. Hín smuoineh I gart ach ní a chobar an pas amacha ach se chuúnin is Bhulf Tón cúpla scóra tastáiltha san riimiis leham agus dhechasáis mac a bhard fiachar an báutasa. Brú á chur ag Rónán ó beag líar siúd a cha fachta ar nasin sa ríise Stefán Mac Siar a hen sé siúd chofada le Searán ó fan na gáin. Agus iad a túd fans beag bhí painte cúpla neom ató hin an son agus Stefán Mac Éir a chabáta san is fóríl a chuig íirecht mar sin fanan na scór mar a bhí chear a faointe an taobh. Agus chuig neomat nó mar sin go lehama támad chur an an breise san áirih san nach níle mór taobh líne téis ein leidir nó ein seoir a thuairt chuin maidir le sin builte machchan san agus sé ó grifín lagíirecht bhaid siúd ach puite glán agus na héine sin nach siar a héin seanáis go caithal ó gar a bhí machchan go colm Vegas ó mar a thuirrtaigh sin builte suasan san agus colm chofada le caithal ó beaglaí Deanta go maithan san ige caithal ó beaglaí brú á chur ar siúd. Sin builte stachan chofada le Garó Jackie McGart. Garó Jackie brú á chur ar siúd agus a líró cailte agus in deisige Bhulf Tón cúp scór eile beidir a ghaimsúra mis le hama más féad le an chatsan a lábhseáil suas na Pháirc agus ní hiigam chun snáfuil se a gúsáid a módíireach an sanna stigmar. Tá an níor de sanna stige sa lína lán tosig ní leon dát fí san níl ó rathalaigh in is abáutasa. Sin builte stachan sanna ige agus a Mark Leighton sanna ige Sharon ó fan na gáin. Agus deanta go maithe
Mar a bhí rám á bhain se dúsáide sa módíireach an son crothó sead feibanna, ní réon dát faoi son, ach deisian is go an ngob a chur chun cín sa chluthe ríis. Agus ní fadhhain inis an blesin ní léon dát faoi son ach cad é mar gháil an son ige sé ógrafín, didn't seach go raibh sí sin a dul Harris a trasná nach dianta go han son ige báideoir na Ghaeltachta. Ach dro fesan son ó níos me Gaeltacht agus an brú díreach take ar nás ar a Ghaeltacht a cha fachta na huair an son ige níos me Gaeltacht. Sí ar a héin sead inis go Colm Vegas ó mar a hirtig ní fadhhain inis ó nadóg a ggóir le hama i duine amach. Tachtamach inis tá Ciarán ó Ciobháin. Dianta go maithan sanna ige Ciarán passan sanna go Tomás ó sé pas le deir a bhínis isteach go Fergal ó Cuanig a dul chun cín eistúd seacha chun na talún agus hiachan san brúdiabhar a chur ar argal agus an numach a bhrú agus sellh na caiide cailteige agus seachún inis Bhulf Tón díreach rimis le hama ná bheála scóra le ghaimsú a sin builteisteachchan sanna ige ó sin ó Martín chofada le Searan ó Funagáin ach sellh na caiide cailteige siúd agus dianta go maithan san hir agus tinú amach neidir a bé Colm Vegas ó mar hirta go bhí san neidir céhí ann go díreach a cha sin ráite gom tá an fedóg an stólam séite an sa le hama tá go díreach na banistóí agus na ránóí i reisteach ar a barc a dul a jo an seomra festis níl a lán scórna an le fecégann an sa chiad le ach tá cuiblint idir na fórne agus níl feic atar an sa a barcí Mhaimín i ggé le hama an Ghaeltacht chear a faointe Bhulf Tón chear a faointe bimídna thnáis leis an tarna le glua. Agus sárá bará dhéanamh cach fioch bhfuil a chaid dearúta agus hefacht an sonis aige Tomás ó Garbh cháin agus é siúd a tút fens beag agus an chiad scóir líine. Dar sé ní churig sanisteach ná amach agus é sin builte go lagíireachtach dianta go mag an níthir Tomás agus é sé builte go háda ige siúd. Seachún inis dar sé á crú féin agus é tút fens beag agus hín sibh módíireach an úsáid tá go Bhulf Tón agus iarracht ar bháide an son ó Stífán Macanéir an son go chófada le Stífán Macanéir sin builteach go ó sin ó Martín agus sin scór an chluthe go dísa. Spás dianta don iarracht tá agus lena chetóig bhfuil cuman na maithas ar sin tá i dtéir agus brú á chur ar siúd sellh fachta ar náisiige tút fens beag chur sé iarracht ar fóríl tamlín beagóin ach hiach go bhfuil sí sin seolta
Seanna fórne takeamach os na siomrí festis. Rut sgórna corrum an sa a gcónaí cheir faointe an taobh ach be córna gaithe an sa Sathairn le ag buachlí na Gaeltachta. Agus nadar chunas ná raibh Bhulf Tón na scoile leis a gad san na seachgadín lína lán thosaigh sa chiad le. Ach dhéach nach chéanadar. Agus an réiteoirín is olaf chuna líróid sa chahab an náirdig an dát. Búitóirí an chluithesa be siad cáilead an chluithe le Ceannais agus is a gine bíal an gáirigh a bheisiad tránó na máireach. Ar an bar cíanna, céimid san, Ciarán ó Cláin, me amach go lár Pháirc. Don Ghaeltacht. Agus sin buitin son ag Bhulf Tón agus í builte sísan son agus fachtan son agus iad a dul chun cían son nach sin sár chosan Don Ghaeltacht. Colm Vegas a teachtamach, builtin son chofada le fergal cúdi. Dar sé inis. Ciarán ó Cláin, a túr takeíocht chosan. Siar go Vegas, módíach an úsáidir son ag siúd agus Níor go breab an chad san an áideach dianta go maithan go Bhulf Tón agus iad a teachtamach leis dón lóníl inis. Cad íana sé siúd leis a chad. Cemada sé dul chun cín agus siar a hen sé inis. Selib na cad inis agus tí fáin. Tasláimh a chofada le Alan ó Callacháin. Agus íarach mór grímílte go seachan son agus a marc chun cín. A marc chun tosaigh Cluiche agus fachta an son ag Searán ó Funagáin agus dúnim siúmach a ledna dámach an stíle mar thug chéanna cos a chéad le. Gomidís chun cíneach deise chunis dul chun cín an sa agus sí sin builte haris a trasláin agus a fachta ón bharc an son ag Searán ó Funagáin. Agus yn gian, leistíardas na scamalinn soch, ní dólimsa, gymig, mwyn tri litr mór mi hosta, mar cadai mar aimsir tágan yn so, don nere seachtain agus gwael úntach yn son a lár Pháirc. Ige cahal o biogli agus seachanis go Conall riagáin, gan náut sé conna fuair a bádi gona fadangin. Nís lótha neomh agus calísteantan son bhfuilir Colm Vegas lenar aige deir a réiteoir agus sin go díreach íon an Colm agus pasleid ára bhistachan son go Garó Jackie. Colm I teachta gáir agus hiachar sin dhéalathe suas na Pháirc agus pointe fachta ag seanandúra bharin agus sin scór leid ára don Ghaeltacht agus na fórna chorm bhálta bháin linsa. Cymach tócan son agus ní reis al chofada is chofadar sa chéad le dianta go maithan son I g fiacrach a bhard Marc Leitir siúd a caiisiadal siar agus brúin is achar ge dara ó sé an son dón lóníl ach dianta go maithan son a dónal agus teá leis a gcóna í pasláimh seoltaisteach an sáinis bhfuil scóir eile ná do bhuachlí bhfuil teo níl má bhín sead a túirt fé íireachtaí mar sin seach go lán a báideoir an son séó grifínach dro fesamach an son agus brúin is sé an Ghaeltacht agus an táileo go bhfuil séir chic brunta an son ag an réiteoire agus neidir go díreach cé atá sínte an son don Ghaeltacht nach an fizio teachtasteach chun Cluiche chuir mar bhís rá lá an bhór don Ghaeltacht a nuamh agus furan fé cúdiag an chuman tééis an swé a thuirt leo hí Somála Comórtas Peile an son agus ham siúrálta go me sena chéúra ag buachlí ógan a Ghaeltachta agus écht bunteach acu agus má sa fiochan deireg lethe sa táid na hain seans lá éigent go me sé tunna gimirtan sa ige ag don Ghaeltacht a Comórtas Peile na Ghaeltachta ach Cluiche son áchor an son fíide amach láimh séir chic tóca go tapig an son go Ciarán ó Cláin PJ-nis pasláimhe Suas chofada le fergal ó Cónaig, fiachan dós a góramach, cadíannig fergal. Siar a hénse, go PJ McLeod, sé PJ captain na fórna nuamh agus siúd a túirt fenscrúch an bratbán ordahan san na stéig agus an Ghaeltacht a meach an cín. Sé faointin is a chlár a scóra go son. Chuig faointig Bhulf Tón, an cicamach a hógantin is a go Ciarán ó Ghaeltacht.
Cím go bhfuil Sean Kendall takeach an Pháirc do Bhulf Tón. Gimmer Selina Lán Chúlan son a cheise buin son a ge Bhulf Tón agus dianta go maith an son timppla ar lán mar a Pháirc Ceannais mac a bhardach má se tá se caiiltecha PJ mac láimhin is a fiochan dós a chóir amach pas láimhin son go dara ó sé dara fiochan tesuas go dtíanaí a háir tá más agus ceann grí mór grí mílte chuig siúd díreach haris an spot a dubh agus bearna do gá faointe Inis idir na fórne agus an Ghaeltacht a meach an cín. Agus pasúntacha san ónaí a háir dara, chunach sé gur uallach spás timppel an san abáta san. Cíimiad inis amach a Jolar Pháirc cáráid sí sin. Dianta go maithan san, Gedón Lóníl. Pas láimhin son go Pádraig ó Dúmáin Pádraig. Chasna hen sé siúd chofada le Tomás ó gabh cháin é siúd a túd fens breog. Ach dhearach mór grí mílteach agus is Pháirc rugar i hífáile head dhearach. Ach a sáirihin son istíg agus colm Vegas ó mar hartig. Hí sé cúpla secondí ó hin was tá bheilip na Pháirc agus pointe á ghaimsiú agus hiachas san hiar a bhí sé an báta san. Agus an chadsan buitige ser chic an óhaige agus fergal cúníine se teachtamach leis pas láimh a chofada le nuise me gailt. Daró sé inis. An dát mar bhí saráile bhí darig mar te gorcuig an nurig le clona cuilte. Chudar chofada le chluthe canis an chúnta é áte fuair na fiom bara. Buchalí an chathir an ceanna sfear agus le pointe bháin bhí annach bhí cadémar sa saoir I get dara ó séach lochtaíochta na Ghaeltachta beo sásta go bhfuil sé filtear neis agus Conall riagán dianta go maithan san a gceith can. Téann séad siar agus túd fé pointe eile atá an Ghaeltacht agus é sin seolta thar se trasnáin sin pointe den sco. Is ón go bé Tomás ó sé a fuair son cinnto me sindíh níhé Tomás ó sé gam le scéal. Ach pointe aimsin son beidir go bé Stephen ó chun na chóra fuair an báta san. Ach pointe beo fachtacha. sé Stephen a fuair PJ mac láimhin is pas láimh seolta seacha geisiú go daró sé an Ghaeltacht a gimmert go maithan sa Sathairn le ní raibh mór an spás aige dar sé ach ní chuir san na steach ná amach gara agus sin scór dunsco agus an Ghaeltacht inis. Boca cheir a fointe chun cín na buinte chlár a scóracha san chuig fointe ge Bhulf Tón cum na masa bhuachalí chiaí. Agus Ciarán ó Galachóir a macha Jolar Pháirc ach dianta go maithan san a ge cailó beag lí cé go bhfuil siúr timppla ach a réiteoir ará go bhfuil in numcha cos céim na tócaige mar sin cic sé bruntan sa Pháirc mac a bhard téann sé siú teasan na Pháirc a chofada le Pádraig ó Dúmáin Pádraig inis agus a módíreach an úsáide ge siúd be sé seo chun tuirteach ach dianta go maithan san a ge báideoir na Ghaeltachta sé ó grifín béidir ná raibh sé ábalt an chadsan I cumad istíg in na helvige ach lag se lámhharige uair cinúnach. Sean scóráir fad dianta gan Ghaeltacht an sa Sathairn leach se chuún inis buchalí chunta na mí. Níl ó rathaigh chofada le Tomás. Tomás ó garabh a cháin. Tomás é sin builte steach ag gach pas seolta teasnan agus dain séir an sod an Ghaeltacht mar tá sé dí leisteach agus deisian sa a có bháide agus a túirt fé bháide an son bhí Tomás ó garabh a cháin ach is thar se trasnáin a chuige iarracht san mar sin. Berna the chief pointe idir na fórne a ríis, báide glán, na buinte gan Ghaeltacht, sé pointe gan Bhulf Tón. Sé nó grafín is céimiid go bhfuil na dí a teach an Pháirc an sa do Bhulf Tón. Siosaf Magán a teachtasteach. Agus be sé samúl le fiscint. Cé ó thucaigh an mach agus
Sin I chin dúdíh ach bé fiacra mac a bhord tá a rásan rite solim. Cam leis scéal ní héach a dhár Coileann an báta san nach sellbhín is ige Colin Vegas ó mar a hirrtaigh a réiteoir rá. Go raibh brú á chur Erics, go raibh an brú san Cluiche. A sin builteteach agus iad a déir Conall réagán a ghaimsú sin sár chosan go deo agus tífáin mac an éir an san hir a cabhrú agus a taú lena chúlathe. Chic nóthaige agus buirteachchan is chomhfada le Pháirc ó Dímáin Pháirc. Buile na caiide san suas an Pháirc chomhfada le brogach ó Flannagáin. Suas a Pháirc leo, siar a héinse, go éileann ó Chalacháin ach dro feshaig siúd agus léite, an son ige cahló beag léir I méid a bhí a titim amach, agus dianta go maithe gaach caiig, fergló chuanna go bheith cuaramach a bátasan, is a fnacht leis a líróid a bhí seach, ná bí fnachtan éachar leis a bhcha téir na teo. Sin builteteachchan is go daró sé sin pastóiste sin pas le dorb lena chitóige fiachanta Jo an dá fulla hagus seolta haris an trasnánaige agus hamseráile bhí lena go bhfuil imimeóirin sanna gan Ghaeltacht. Daró sé gimmert nútála fad agus an bearna san miad a haachchan is go chead a faointe de buinte gan Ghaeltacht. Sé faointe I g buachalí cúnta na mí. Daró sé ní ra faxa cheannaige. Nuair a fuair sé sellibh ar a líróid ach I cheola thar sé trasnáin agus rudaíon. Sin se go maithe sin. Ach cíimiad is cóirlaid seo chur cheann de himiróí. Bhulf Tón neidir go dtíach cétá sínteach beag crampa chur seachan na buachalí ar na fearmh so gam leis scéal mar gan dát mar a dút libh. Fuirdar an ceanna Sathairn an Rainéir héine a go chlogar maidin na hosta go chléasan ach is go an breise a chuig agus mór ní ráchlathe I gimmert an lábháin gan bacint dul chomhfada le an breise agus fehinómat le ach tá panel mór acu agus tá fearmh mór a mothir a bort ní le an dát faoi son. Sin builteachchan sanna ag Ciarán ó Galachóir a buitansa agus deanta go maithansa agus tífáin mac an éir. Tífáin a crothú feibanna don Ghaeltacht nuair a ghainse sellibh ar a líróid sin builte séaran is Elan ó Calachán na thóga gas agus a módíireach agus hiachar sin I leadna éonúir go bhfuil si á lascáil isteach tá buite I g Bhulf Tón arach sin sár chosint an son agus deanta go maithansa ag ar a Macálaí. Siúd a teachtamachchan is leis a chaid. Chomhfada le cathal beag lí. Pasláimh seolta an son ag cathal beag lí. Daró sé. Siar an son. Chomhfada le PJ mac a láimh. Ciarán ó Cileáin inis. Jamúar déantar níl de réiteoir lena raig sin go dtíad a chéanaan Tomás ó sé siar grína a thar dara. Stífán ó Conall PJ mac láimh agus éala isteachchan son tá Tomás ó sé agus is a cuine bhóide á sé agus ní a faxa cheann an son ige Tomás ó sé ach an chaid son a chur isteach sa bháide rudaíonn sé agus réthrás leis a Ghaeltacht an Sathairn le a cháinnig san ar fad ón pastóiste ó PJ mac láimh agus fiachar sin chnug sé go raibh Tomás sé íalú isteach laistíar de lína chosanta Bhulf Tón pascha go siúd agus níor bhog an bháideoir mar duine amach go raibh sa get nuair a bhí sellibh ag an líróid I g Tomás nach raibh ach an chun titim amach agus bin báide agus báide úntaach fachtaige agus inis an bearna idir na fórne miadathe amach go 6 pointe cím fem a bhain loch banistíochta na Gaeltachta beásásta leis a méid atá feice chu go díosa agus beidir go dúra sé deis chomh inis. Cúpla imimeóir a thuirt chun Pháirc agus sin builte thar sa trasnáin an san ón saoirchiig ige daró ó sé. Agus dulchan cainte leis a réiteoir agus duine amach fáilteach an bhfuil mórrán ama fáca háá seo a garóhachail. Carúir a chuig nó mar sin idir sinne agus dead an chluthe. Agus an chumann is go bíon an Ghaeltacht a bheith cáile do chluthe le cheannis. Sinsir na craibh agus be sin na bhetil
Idir buachalí chorcaí agus buachalí na Gaeltachta. Ach, níl se dán fós agus seachún Bhulf Tón agus seagluas a chlúntach wahasan ó fanna gáin inis agus anna hábháiltan sunnistig ige sé ó Grifín agus níl an dain sér glanta go fólach ach an polla agus mí á cartló agus sellh buat an asanson ige an Ghaeltacht ach be siad breásásta leis a sábháiltan dhéana Grifínach a sig sa bháid agus iad a teachtamach inis leis a gaid. Cadí anna siad a báutasa. Adam McCauley, takas was on Lina Lawn Hulik, Salanun to Raig, Raytor will Kalish Denton son, and Halo Garavi. Ach, Savage Untuch Neil end out of son. Oh, Shane O Griffin, Agasania, Roxon, Ofiakra Mac of Ward, Academar Havard to be on. Agus má bhí báide tasáid for an ruí a bhí sé tasáid ó Bhulf Tón a chamódíach nó sáid an sáinis go garó Jackie ach sin sár chosint agus sár chosint igen tonadaí agus is tólim go bé me gáin a tháinig teasna an báta san nach bhí báide siúr áltán mórach an cosantóir teach teasnarach seachúninis Bhulf Tón agus ó funnagáin take siar a gáir ar a chosantóirí seo glóiseach deswatha san Pádraig ó Díomán a sin buailte suasanis cho fada leo funnagáin sé siúd a hosa go glóiseacht agus sé siúd atá díreag deide a chur leis a glóiseacht ach tití seoiste go míalna carnóige dianta go mahan san agus Stephen ó chun chúr a siúd stracha chun na talún agus Cicsir Gaelte agus Cicsir brunta ar an Ghaeltacht amach leonis sellh na caide ige daró sé Chasna na Pháirc an sáinis cho fada le Adam McCauley gan éon dahain echar Adam is cnéamh gomach agus iad go mór chun cínanis an so agus onadaí olach an tach an Pháirc an Ghaeltacht is tólim go bé colm ógráine a chiimí gan cúpla nómad ach sellh a gcónaí gan Ghaeltacht an so colm Vegas ó mar a hirtig Dianta go mahan son aige colm Siar an son cho fada le dara sé Ciarán ó Cileáin inis seo nis sellh na caide ag an Ghaeltacht a gcónaí Cahaló Garaví cho fada le fergal ó cuanig fachta hanasige cahal sellh na caide inis ige Stephen ó chun chúr agus lemta raigare hí fergal cúni Cuanig inis agus paslávis tachan son go Stephen ó chun chúr bhfuil de ige ar bháide ach immert chialver ó Stephen lenachar an chadsan seolta har se trasnáin agus fágan son Gwyl hen a dói ag inis ar chláir scóir gan Ghaeltacht sé faointe ge Bhulf Tón sin barnad an na faointe agus cíimiid sé go díreach colm ógráine a cataisteach an áit garó Jackie McCarthy agus beidir go gimí de heile onad he teachta seach an don Ghaeltacht mar an cuma inis go bíad san atá cáilethe do cluthe le cheannis na blianasa a sin buailte suas inis cho fada le daró sé agus íochar sin ní gágan bharsa fiachant suas fiúbháin sin díreach verse ar a gaid a báta san agus an áag loiseach do bháin bhfuil se lasca don gaid agus dúirte thar se trasnáin agus íochar sin bearna de buinte idir na fórne gan dát chorathe na bliana gábhíli sa hochtíag a gannibh choran na bliana gábhíli sa naidíag agus a fachtaine sé gan tonnadaí colm ógráine siar a héin se cho fada le PJ McLáimh Iarcht le PJ leblacálta síos agus deisina sé go Bhulf Tón nach cháimíró teach teasna le chéileach dianta go mahan sanna ige Seán McLinn an lán chulaí agus é teá leis a gcónaí is cíimi de sun PJ McLáimh sínta don Ghaeltacht Cúrlaí seo chur ar siúd ach seachúninis Fiacra mac a bhard agus cadí anna séisiú tas láimh seolta stachaige fergal le cúnaí san I díreach brú chur ar tomás ó garbh cháin a siúd a chuoine agus bhfuil báid a fachtacha tá ar deire sinna me stachan san an brat glas ordathe an son nach cíimiide sa Big brise beag an sohagan Big brise beag an sohagan mar tá PJ McLáimh sínta an son agus Cíimiid chunas mar a bheith ige PJach bhí glóiseachtúntaach an son níléon dát ó Bhulf Tón Bé fiacra mac a bhard hí dianta go maithe geisiúd thug sé an pasaisteach an son cho fada le Tomás ó garbh cháin bhí sé siúd a gara leis pas láimh teasna an son agus is tólam go bé
Sean nu O'Sheen o Martin a fuair an báid ach cíimi de so agus trochama fíjan son na má ní dóling go me sé ábalta leanúnta raig be sé ábalta seasamh an áde is slólam agus ní cailúnta nó bheith beidir do Ghaeltacht má bhín sé gortí amárach agus an cuméir ná bheith sé ábalta leanúnta raig Se, cíimi de san gortú coiste sólam há cras do Fíide. Gan dóit sé atá mar cheaptéan ar an Ghaeltacht inniu mar go bhfuil Robordo sé gortathe. I miriúr lár Pháirc na Gaeltachta. Tá mar cheaptéan an san am léanach cíimi de san cóirlaigh se áilte gcónaí I gce Fíide. Gan dóit an Ghaeltacht viidir carm san ag eile hamach mar bhí saráile bhí túsan chluthe tunchar mór ag an ré ar an gluthe céanasa agus is fiú ní leon dáta is fiú 67 faointí an ré céanach cíimi de san Fíide áirithe náde agus buchas le dia beidir an áfuil teabalta leanúnta raig cóirlaigh se choréireach Tás a rud go bhfuil se áirithe náde agus beidir go leanó sé raig agus seo deiscéal don Ghaeltacht má tá sé ábalta leanúnta raig achas solamsa go me siad cialmhar ar daobh líneags go gur siad ionad isteach an háit. Se, I lean ófar a raig inis, bearna de 7 pointe idir na fórne. Shane ó Griffín, leis sé gicamach. Raig sé fada leis seo, raig. Macha Joe Lorna Pháirc a buite sáinne sé go Bhulf Tón agus bhfuil tachta níor Lazarus an ann bhuachalí cúnta na mí. Stephen McAnair, siar a hen sé siúd cho fada le brúagach ó fan na gáin. Sin builte stachan sáinne agus be sé contúrta chun sáiste cadthg gasá se a cíine bhar bháid eile agus tá de sé chur bháid eile agus tá báide eile fachta co agus bhí sa cainte tachta níor Lazarus beidir go bhfuil sé sin an ann do bhuachalí Bhulf Tón chéasta bhíacramach a bhórd an iarracht san a chur isteach sa bháide lena ghoran agus ní bheith go Ghaeltacht sásta leis seo. Bhíidir de buinte chun cín ach dheachanis náfuil sead a chéir faointe chun cín. Mar sin héanna tídí ag le dó sé. Shane, mehed altamach a Joe Emiróí lár Pháirc a chéá fenna bhain son. Dianta go maithan son aige níl ó rathalaigh, sellh na caidan sáinne sé go Bhulf Tón. Brúagach ó fan na gáin inis a teabha leis a gcónaí. Pass siar an son. O'Sheen o Martin. Builtin so inis cho fada le Donal O'Neill. Donal O'Neill an son ach níl an brú. Methe óchos an tóirí na Gaeltacht a sellh inis ag níl ó rathalaigh. Ar a hen sé siúd. Cho fada le Sean Kindle. A sin builte amach an son cho fada le Stephen Mac an éireach. Iarracht son ní chuisí fiú bhain ar fóríl. Seo chuúin inis Bhulf Tón. A passáil na caide athar a féin, brú a chuirn sé go píide amach láimhreach iad a garisteach an son ach lagíireacht an son ó Bhulf Tón agus níocht son a methir fóríl. Mar sin, de sé go Ghaeltacht, chud am rú san gáardach. Ach mar a bhí sa rá bhíidir de buinte chun cín. Chéif seáide an san Sathairn na lechan dá bháid inis feachta I gce Bhulf Tón agus an bearna san laida go chéir faointe. A sin builte fada ige Shane ó Griffín agus Conall riagáin na mua sé sin a rása. Búthaig, chuid sé tarcha chun na talún. Níl a déir a réiteoir leanaráig agus sin go dtíreach íon an Bhulf Tón ó fan na gáin inis agus é siúd a teabha leis falla de dhéansa na Gaeltachta ó sa chóirach. Déir a réiteoir go gur sé fáfé a báta san. Dyn siamach go bhfuil a carta gen réiteoir. Agus ní a bheith an gá leis sin mar bhí sellh na caide I gce. Cíimse sa hanis dyn siamach go bhfuil chuigneámatú mar sin le dul.
So réiteoir dul chun cainte leis nach for cárta cárta buí. Agus sé seo an Ghaeltacht. Be sé bra socar a go deire an chluthe. Ní has tó chutha an bháide eile I ggéile, cúpla scór eile beidir a ghaimsiú ach níl deire le Bhulf Tón, bí siúráltacha son agus ní chuir séan úntas arm dámach ón breise an so a gun inniuh agus chréchach sé sin amach bucha lí gúnta na mí ní le an dát fé daró sé is sellh na cadí geisiút. Passan son cho fada le cáiló beaglaí amachchan sa go Stephen ó Conall Stephen Pasláive dear colm ó gráin a ghaimsiúach déanta go maithan son agin níl ó rathalig ach míán son leis chuig an chaid san thar se taimhlíne mar sin kick taimhlíne a bheith gán daró sé siar a hen dara chofada le Ciarán ó Cileáin brú diabhra chur Ciarán má sé bhí sé ábalta an pass I hóla siar an san chofada le Stephen ó Conall Vegas inis chofada le dara sé chuig slat agus dahad amach ó máide ach úntas nó úntas an íarcht san na methe fórí ó gara ach sin na tanna le deir an chluinis agus soil go bé garó brenach a chiimi de tachan Pháirc an son idir a seachtaí a gá chahabhaige a rám agus a dultamach an son I jo lár Pháirc agus tachtasteach an áit nuise me ceart atá sé chluitheh immer a gan nuise ní leon dát faoi sod ach cíimiid agus ní dimmer sé a gine foran na rinne ach dheach go bhfuil sé stig íar I mireoir cúnta na mí cían mac a bhard agus idir a héine ar a grámsan agus ní hen anadí olca a siúd a thuairt chun Pháirc agus gan dát is bádí atá tastáilt wathe iad chear a faointe le stíar ach mar a bhí le fiscint an son leis lí siad an tarna le leis an dámháid a tapig ó Bhulf Tón agus amachchan is jo an taimhlín achas tólim sa go haris a taimhlín a raig an íarcht son agus sé go díirech Pí Jensáil leis an gic taimhlíne Deanta go maithaige colm ó gráine a ghaimsiú an chaid fachtaige ag an dara bhálta siar chofada le Stephen ó Conall ach sé sin an tunadaí an san cían mac a bhard agus neidir nanim dé chuna snách kick séir a bhíon san don Ghaeltacht mar ní bháin go darach sé síach deach sé an gansaícha I gceann an cíanna ach má sé ní me a réiteoir agus níl an fedóga a bhíalsa ní chuir sé seach ná machar a Ghaeltacht mar san atá sellh na caide colm Vegas ó mar a thuirrtaigh Pasláive dearg daró sé a ghaimsiú ach se chuúna is cían bac a bhard Ciarán ó Cileáin á dheachant le siúd ach a Sathairn an sáine se go brúgach ó fan na gáin spás a go brúgach Pasláive chofada le Stephen McAnair se chuúna is Bhulf Tón bhfuil scór eile ná an gáib ach a tarcha chuna talún an son agus ní leon dátán son go bé garó brenach a dhéon an chalís son séirche go bheith ann ach gan dát ní hé go bhfuil ní hé nach bhfuil báide tastáiltmhathe cai sé printe ghaimsiú leis agus é sin builte thar se trasnáin agus dheachar seo chuighnómat nó mar sin le dul tá an breise san áirih an son nach ní le an chlár ordathe ag an Móir taimhlíne ach ní le nach an báide san idir na fórne inis agus dheachar seo an teachtaí ar atá déanta go Bhulf Tón teachtaí ar úntach réiteoir dul chun caintean san le sé ó grafín agus séna díar go táim a bheilte réiteoir arális go gathe sé tógan go tappaig agus má bhín seán anna bheith heile go gafar a líróid an áirdich neidir nanim dé cén fág a rain na réiteoir seach an cainte mar a chuirmú ama é sin má bac leis a bhharnáil ach má sé a díar an táim a bheilt mar sin caihan áirdi líróid agus chur san stad leis a gépar san
Ach Siachúniris Bhulf Tón Shelf na Caddy Casson agus get Don Lonil Don Linish Tachtamach leis. Miróí timppel siúd agus an bhfuil an teachtaíarsa amán do bhuachalí cúnta na mí champíní na bliana gáhíle sa hochtíag. Agus an báideoir teachta amachchan san Ciarán ó Galachóir a chaisiúd strachach na talún, séir chic brunta agus tóca go tappaig an son. Cian mac a bhór in is Shelf na Caddy siúd. Adi Macaulay áíachant le siúd Cian agus sin pas tóiste stachan son agus Ronón ó beaglí fenna bhain son ach níl sé fachta agus bhfuil deise curváide a cha sin seolta haris a trasnáin agus peinte eile fachta an son ag Bhulf Tón an bautas an Pháirc go diamáin agus fiach náfuil a chá faointe idir na fórne an Ceannais hí barna de debuinte athra Hamid istig in am chúteh gortathe ní dóireach linn go dísa an mó neomad ag imiróig an réitóir agus is tólam chead an neomad a am chúteh gortathe tá le nimmartansa mar sin faoile chama ag Bhulf Tón Tachtairn leis a chluhansa agus sin go díreach atá arsúlacha iarach mór grí mílteach a titan son John a cardóig ach cíimiid an son agus nadar an cirche go stachatá an son tá a deir a réitóir fáil cinnte brogach ófan a gáin agus Inis há deis aige buachalí cúnta na mí faointe eile agus nádar ís an son ní bheith gach barna do faointe bháin athra agus má siachlíonsead chom nuair a hétar an adóg dearnach be am breise le nimmert an sa again agus an tonadaí Cian mac a bhór cadí anna sé siúd leis an íarachta a sin builte ag siúd a sin seolta ar sa trasnáin agus má leis géal Síneomad a am chúteh gortaínis atá se rálim atá le nimmartan agus bí siúrálta go bhfuil na tíneomadtí son a níara imartha an sa a gine barcí Mhaimín ach cad é mar teachtaíar atá deanta ag buachalí cúnta na mí an bhfuil se an ghóibh Shelf a bhuachtaint tá mar tá sí sinna methar sa taobhlíne agus an brat áda hen son ag an Móir taobhlíne agus bhí mar siúrálta go bíad buachlíí na Ghaeltachta a bhachaíachant le bealáhan ghairig agus ná bheáileo san dá réchan chluthe san go ón breise agus beidir go dréchach san amach na himiróí ach sin pas le dear a bhiniisinis a gé níl ó rathalaigh. Tar ó sé dearag brú a chur siúd be sé tóistan soch cai se a bheith tappaig mar dim semach bhfuil an tíneomad mar thud de réir mo chlog sa tá réintlí. Siar a hén sead inis, chofada le Don Lonil, Cian Ward, in dúr sé siúd fensbreach, sin pas le dear seolta seacha gach sárchasan de tan ó Ghaeltacht, agus fergal cúni, Shelf na Caddy buirte ag siúd ach cai sé chimad, agus ní sé chimad aige, a buirte na sin tog a Bhulf Tón. Ach fiachar sin dro fas ach siar a hén si agus Shelf fósa cá agus Cluiche an son, déanta de ceann de himiróí Bhulf Tón a deir a réitóir, agus son go béan lán chulaí, Seán MacLean atá sínte an sa. Agus Adelaide tíneomad agus hon tíneomad san imar an sa. Mar sin caiig an Ghaeltacht a bheallah gosa ach an bhfuil buachalí Bhulf Tón ábalta an scór cinúnach a gháid a chorach an chluthe sa isteach go ann breise. Crampa chorastas na himiróí cnéamhnachmach chluthimar ar maidin. Chluthe rís trónóna níl sun fris ní léon dát faoi sin. Cíimiid an sa go leor an breise mar an sa agus lean ófar a raig. Cian Ward, Chasna, na Pháirc a hén sé siúd chofada le níl ó rathalaigh. Caitheag go bhí seo núnsaí dearnach don gluthe. Níl a fiachan ó sa chiúna ó sa chóir amach. Cian mac a bhór de réach siar a hén sé. Seosaf McGowan, Dianta go maithan san ag Seosaf agus pas seolta ag chofada le Garród ó Brian. Agus an bhfuil sead chuntúirt fens beag cé anna gléach a héanaan sa an Ghaeltacht caitheag go cosint a bheith go má ní féidir le an séir chic a dhéile
Ach gelord an na himiróí san hir ach inis tá deisicha agus bé níl órála go thuaigh fens breach ach fégus a móthir ag féidir greibh deisicha ach seachún an tonna daí tháinig sé stachún an scór chinúnach a ghaimsiú ach an níoracht san a mehéir fóraíl agus caiig nis go bhfuil deidir leis a gluthasa agus an bheirt béidir déanta gan Ghaeltacht cíimiad inis cadí anna go réiteóir a ráile sé ó grifín an chaid san a bhil amach agus é anmh go tapig sé na Ceathrú síos na caide ach sin ní bheith am don gic amach agus an bheirt déanta i gcéan Ghaeltacht deidir hir hail bhíidir de buinte chun cín ag téimh se áirithe don tarna le ach thiach go dáinnig buachlaí cúnta na mí siar an sa ige deire ach an scór dearnach an sa a Bhórcaí Mhaimín an Ghaeltacht cáilethe do Cluiche Ceannais Comórtas na bliana sa hena tíide gur chlár a scóra cos dó na é ige Bhulf Tón mar sin bearna do faointe atara agus gandát beg na Cluiche le Ceannais don greibh Comórtas den a greibh LTG ceithir a Móir ach siad buachlaí na Gaeltachta atá i céiliúra an sa a Bhórcaí Mhaimín an bua fachta cosan hasúlagam go minimharna an irid san tainehas agus íanasa agus be me libh a ríis maidne a Móirich. An scóir nach an agus sárá bará dhéanamh cach fíoch bhfuil a chaid dearúta agus hefachtan sonisige Tomás ó Garabh cháin agus é siúd a túd fens breach agus an chiad scóir blíine. Dar sé ní chuirigh sanna isteach ná amach agus é sin builte go lagíireachtach deanta go má gan níthir Tomás agus é sin builte go háda go siúd. Seachúnin is dar sé á crú féin agus é tút fens breach agus hín sibh mórdíireach an úsáidin tá go Bhulf Tón agus iireacht bháide an son ó Stífán Macanéir an son go chófada le Stífán Macanéir Stífán Macanéir sin builteach go ó sin ó Martín agus sin scór an chluiche go díosa. Spás dianta don iireacht sa agus lena chetóig bhfuil cuman na maithas sin tá i dtéir agus brú á chur siúd se le fachta ar naisige tút fens breach chur sé iireacht fóraíl tamlín beagóin ach thiach go sin go dtíireach íon an colm agus pas le deir bhsteachchan san go garó Jackie colm i teachta gáir agus thiach ar sin dhéalathe suas na Pháirce agus dhéanamh fergal siar a héinse go PJ McLeod sé PJ captain na fórna nó agus é siúd a tút fens breach an sé dara fiochan se suas go dtíine a thir Tomás agus ceann grí mór grí mílte gan deanta go man sanna go can. Téann siad siar agus túd fé pointe eile atá an Ghaeltacht agus é sin. Seoltasteach a gceisiú go daró sé an Ghaeltacht a gimmert go man sa tarna le ní raibh mór an spás aige dar sé ach ní chuir san na steachna tugus tain sé an sod an Ghaeltacht mar tá sé dí leisteach agus deisian sa a có bháide agus a túd fé bháide an son hí Tomás é sin builteisteach is go daró sé sin pas tóiste sin pas le dorb lena chetóig a fiochananta Joe an dá fulla agus heisio. PJ McLeod agus é leisteachchan son tá Tomás ó sé agus is a cuine bhar bháide á sé agus ní a faicsaich an Bhulf Tón agus segló a chlúntaach wathe son ó funna gáin inis agus anna á bháilt an son istigh igáid an sonis go garó Jackie ach sin sár chosintin son agus sár chosint igen tonnadaí agus is tóla fergal cúnaí Cóna gnis agus pasláh stachan san go Stephen ó chuna chóir bhfuil deise ar bháide ach immert chealbhar ó Stephen lenachharsa. Sin builte suasan is cho fada le daró sé agus íochar sin ní gágan bharsa fiocha anna séisiú pasláh seoltasteach aige go fergal cúnaí san i ddéirigh brú chuir Tomás ó Garabh cháin siú a chuoine agus bhfuil báide fachtacha tá sin builteisteach sáin is agus be se contúirte chun sáistigh cad thug gasáis a cuoine bhar bháid eile agus tá deise chuir bháid eile agus sin pastóiste isteach son agus rónán beaglaí fena bhain san nach níl sé fachta agus bhfuil deise chuir bháide a cha sin seolta Harris a trasnáin agus